patak ko. Para garter. The Sun and Black, malaki din siya actually. Size 32. Size 32 itim. Free mine. Malambot lang din to. 32 itim, free mine. Change outfit mga man. Mga mami, self tayo to. Pang summer. Ito lang, mga mami. Itim. Ma'am Emelda, i-loggers na po. Wait lang mga. Ay, nalaglag. Okay, itong suot ko mga mami sa may gusto. Self-tie. May garter sa likod. Code tali. Small med pwede. Ay, small semi-med. Tali, 100 pesos. Tali. Tali, 100 pesos. Double lining to mga ma'am. May garter sa bewang. Sa likod na. Ng Christina, yours na po. Pang-rampa-rampa lang dyan sa tabi-tabi. Okay mga mi, ganda nito. Okay, sobrang kitang-kita ka sa dilim. May garter dito. May garter sa sleeves, mga madam. May pocket both sides. Pocket both sides. Pocket both sides. 30-31. 30-31. Code is 100 mine. 30-31, 100 mine. Ang ganda nito mga mami. Maliit na Maybelline. Sige, palitan natin. Magdalena, yours na. Next mga mami, maganda to. Pati fabric nito maganda. Abi kong girl. Okay, it's in yellow. Very summer. Yellow polka mga mami. Parang H&M. Pocket both sides. Button down, kompleto butones. Garter sa likod. Very pang summer. Di ka maiinitan. Hindi. Size large 30-32. Malamig 100. Large 30-32. Malamig 100 pesos. May pocket siya, ha. Ganda ng tela, mga madam. Very fresco. Tsaka sobrang puti mo dito. Ate Janet, nandiyan pa si Ate Mai? Ma'am Karen, see yours. Napakuha ko kamong bala. Next, mga mami, this one is Chaliz. Chaliz ng kahapon. Siyempre, maganda to mga mami. This one. Chaliz and black. Garter, garter, garter. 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 Small, medium, semi-long.